U Mulungu mulusi nkani amaha gakwe mapiti ukulusi vintu vwonti. Ahapela kumwanya na pansi na vwonti vwevili mumo. Lwetu kwenyi vipelwa vwonti vwa Mulungu vyakusukumila. Ivintu vwonti vu Mulungu apezile vwali vwinza. Vwonti vihale mukulolesa ubupiti nu bwinza bwakwe poka na amaha gakwe. Umulungu ahapela vwe vikumela mumavila mumavila poka ni nkano zyope muluho muluho. Pahale mukupela nu muntu mutanzi uwa kwanda kufuma kuntope. Ahaputa umuyu mumpuno yakwe amupa ubulanzi. Uno umuntu mutanzi izina lyakwe wa Adamu. Pu Mulungu ahale mukunyatula ulubazu lwakwe lwa Adamu. Kulubazu lunulo ahapela umuntu mwantanda kuba we mushi wa Adamu uwa kuba nawo. Izina lyakwe wu Eva. Umulungu ampezile umuntu mwanavuli nu mwantanda kushati shakwe kuti babanje mubwinza papipi nawo. Batendime bali nuluseshelo. Batalu kutali nu Mulungu lwe bali mu mugunda wakwe wa Edeni. Ububinu nu ubufwe vitalipo. Umulungu ahamubuzu Adamu ahati, muhondeye kulya amantonongwa aga mumakwi gonti, kandi lyoka lyendali. Inga mwalya gi kwilyo mulifwa. Ilelo isiku limo usetano ahamulingu Eva. Eva hatungula amantonongwa gamalya ahamupu mulume wopalya. Babomvile bobulo mwezi abahozelizya setano balesilizya Mulungu. Ukufuma habalilizyo hanaho upalamani nu Mulungu buhananjiha. Mwo Mulungu mufinjile abatalamalando batangatenda mabapalamane nawo. Pu Mulungu ahale mukubashimbizu Adamu nu Eva mu mugunda wa Edeni. Zyabazile zinizi zyansoni mwe batamushindisilu Mulungu. Habili zyezi haleho Adamu nu Eva poka na banyenya ukufi lelo tukuyimvilwa nukufwa. Umulungu ali nubwira upiti abakunzite nkana abantu bakwe shima. Mwe mumwe ababishiji dalili ya kubwelela kukwakwe nukubwagu butendamo poka nawo. Mumazwa mapfingile Umulungu ayibisila pazelu. Vuwe na haro lukuti abaposha abantu kubutupulwa. Nukubefezi amalandu gabo ninsoni. Umulungu ahale mukumuloleshezya zimo zinizi umuntu waku Abrahamu. Wa Abrahamu hamsubiri Mulungu nukumuchindiha. Umulungu afinzile ulumfingwi nawo kumurota ninkolo zyontu kurotwa mu mwaku Abrahamu. Ahamubuzu Abrahamu hati ndikupa bana bebali bubwingi ngati lusenga lwa masumbi ninzota zya kumwanya. Abrahamu amwitisilu Mulungu mwe mumu ahayanjirwe ubugorosu kwe kurwitiho rwakwe. Kwali ipisi kulyu Mulungu amulinzilu Abrahamu ukwenya ingana lyoli angamusubira nukumushindiha. Amubuzizu kuti anyatulu mwana wakwe kumubora ukuba mfingile. Abrahamu amanyire kuti umwana wunuyo wu Mulungu amubuzizu kuti alinyama bana bingi. Ilelo habasha kumusubira nukumushindiha Mulungu. Ahaisenganya amubora umwana nukumufingira kwa Mulungu. Abrahamu ahabusi chisu chakwe. Pu Mulungu ahati utahamubora umwana namanya ukuti ukunyira nukunshindiha. Panapo Abrahamu hailo ling'onzi papipi nawo yilimbili impembe mu matata. Ahayinyatu ling'onzi ahayifingira umwana pulumuha. Umulungu kufumu ing'onzi ya kufingira umwana wa Abrahamu apulumuha. Kwekuti hamulanga gu Abrahamu ishikunzi shakwishipiti ku bantu. Sheshi kuba ngati shayisumwinza kumuvuli. Kulizinizi Umulungu aharolesya nukurungami hakuti alifu mumfingile ye yili abantu bapone. Hali Umulungu ale mukuyanga na bakuwi kuti alimtumo musitamalandu wali bafwira baruho rwa Adamu. Nukubefezya amalandu gabo n'insoni. Kwe kuyifwila kwakwe kuhigulidala kuli babe bakumwitiha kuba papipi nu Mulungu. Abakubwi bahale mukumwita umuntu uno kuti uMesiya. Bahati uMulungu alimuleta Mesiya walile mukupoha abantu, habili ubumwene bwakwe buliba bwa shima mwizina lya Mulungu. Amaha amashuma mingi lwashila ukwinza, abakubwi bahakubwaga zizyo zyali zibomba na zizyo zye zilimwaga wuyo. UDavidi hale mukuyanga kuti uMulungu alimuleta Mesiya lwakuti, “Iwe we mwana wane.” UDavidi akulitahilya mwana wa Mulungu lwe akumuyanga Mesiya. We wuyo poka nu Mulungu we Muposhi habili umwene. Umukubwi ahati, umulindu aliba pabumwamu, alipapa umwana. Umwana wakwe we lizwi lya Mulungu ilya shima wakumukumusya Mulungu munsi yonti. Abakubwi bahasimbu kuti uMesiya alipapwa mu Betelehemu. Habili alile mukwinjila mu Yerusalemu ngati umwene wabo. Umulilani walile mukumwanilila kumpiya insabazya 30. Abakubwi bahayanga bahati uMesiya alitufwila. Abakubwi bahamutaha uMesiya mwana muntu. Nukuti walile mukwinjila habili mu mabingo kuba poka nu Mulungu, wopu Mulungu alimupa ubumwene bwa shima shima kunkolo zyonti zya bantu. Amaha ga hali umuntu wali payo ali munsumu, wizina lyakwe wu Yesu. Amwe ukuba kwakwe kuhalunji hazizyo zyabakubwi baziyanzilizya Mesiya? Iviholanio vinivi vikutulolesya ukuti Yesu we wunani. Nukuzenya zimo zyahayangaga nukuzibomba inza she zisimvilwe mwa kalata. Kuviholanyo vye twakwenyelezya alipo wakwelezya ngati wu Yesu, kandi lelo atalipo muntu numo. Ilelo lwe tukwenyelezya kwe kuti swe bantu tusambililaje nukuzyaganya zyatubombeyu Yesu nukuti tuposhelaje ubulote bwu Mulungu wuyo ahayanga. Kukusimbila we wamwitu Tiyofeli, inongwa mu bulandatano vwe zili, pakuti nawe uzimanya hinza zyonti ubwanalyoli bwakwe. Mumanda gu Kaisali Augusti alu mwene wa Muroma, habili Herodi wope alu mwene wa Muyudaya. Umulungu amutumila uhabizya uGabrieli kumulindu Maria walu mugorosu munkaya ya Nazareti. Maria utogopaje chikwazira ukwira kwa Mulungu. Yenya uliva pa umwamu ulipapo mwana mwanavuli ulimwiti zina lya Yesu. Zingaba buli zinizi tena umwana avuli. Mpepo mfinjile alikwishi mwemumwo umwana uli papa aliba mfinjile ulimwita mwana wa Mulungu umunusi umwene wake uliba washimashima. Umaria habala kumulamu Elisabeti wapezera fisile kubugosi ilelo kumahaga Mulungu Elisabeti haba pa bumwana. Elisabeti Maria havwala Maria ulositukulusya bantanda bonti wapo mwana uli papa lositwe mwelwe nivu mulamu waho umwana muhatiyane ahadalela nuluseshelo. Umwoyo wane akumtimu mwene numpepo wane aseshemwa Mulungu umposhi wane ukwanda shinisha banyenya na banyenya kwe banita jukutu msangalusi. Be abantu bonti aba Nazareti bashindia uluomelezo ulwa Kaisari wa Augusti lwaomelezizye atili abantu bonti bahanzirwa ukulandata ishifumo shabo mwe bapapwa uno kunkaya yakwe uno kunkaya yakwe. Pewopu Yosefu numuzingilwa waku Mariya bahala bala munkaya ya mu Betelehemu munsi ya mu Yudaya. Kutali buzilo mu nyumba zya bajeni ku Betelehemu bwalipu buzilo mweka mwemwe bijilya ng'ombe. Ilelo balipo beba hadima ging'ombe zyawo nubusiku bahitushiruhabizya wa mwene abimiliye nubumwamo bwa Mulungu bukubahozezya. Shaba pafiwisikili mposhi wenyu munkaya Davidi we uchirisiti umwene. Abadima ng'ombe bahapimpiru kubala kumwenyu mwana we ali mwisuba. Bahaba batanzi kukumusi intu minyinza iya kupapwa kwa mposhi. Wega tu hamandu munana byafihiria uborwa wa mwana pe bamupa izina lya Yesu. Pu Yosefu na Mariya bahamutwara umwana ku Yerusalemu kumurolesya kwa Mulungu. Mwatempeli alipo muntu wumu mugoroso wahamusubiraga Mulungu, izina lyakwe ali Usimio. Umpepo mufingile amurolesizye ukuti atalifa shisita kumulola ukirisiti mu miso gakwe. We mwene ishi kwekuti lero insogole nubwiharu inza shuha yanga. Shami nsogane ga ubwenyu uposhi bwaho umwana wasevirwe nu Mulungu. Mulotwaje imwe mwenti. Lwema mazile zyonti zyumwene alagizizye mukomelezo zyakwe bahabwera ku Galilaya munkaya yabo iya Nazareti. Ku Yesu lwa mazila mahishu 12 Yosefu na Mariya bahabara nawo ku Yerusalemu pachaka wapasa. Ilelo lweba kubwela bahasiba gukuti umwana alipoka nabo fwandi asyayo. Pe bahale mukugaruha mu Yerusalemu ukumurondora umwana. Isi kulya butatu bahamwaga mwatempeli atendime poka na basambirizi baba Yahudi. We mwana wana nuno wakuziriza zyonti zinizi afumire ko Nazareti tukusibu kutuba mulesire niswe tutahamuhane ukubuziriza. Bonti beba mwivuye bahasukumira. We mwana watubomba buli yenyuso nine tugofile nkani tukulondoe na hawira. Shonushe mwananzaga mutamanye kuti hinzine kuiwombi mbombo ya tata. Pahale mukubwera nabo ku Nazareti ahakura nukuvulingyele poka nubwankundwa kwa Mulungu na kubantu. Umwaha w'ishumi na gasano agabu mwene bwa Tibeti. Lwe nu Ponti Pilati bamutemizye mu Yudaya. Wopu Herodi atemire mu Galilaya. Po Hanasi nu Kayafa bala bashiputa bapiti. Izwi lya Mulungu lihamwinzilu Yohani omwana wa Elisabeti. Ahabala munsi yonti yipalamiye kujenju Yorodani. Kwa harumbirira izi ya lwozyo n'urupinduho urwakuzire himbi. Pindushe muzigungira imbibi habiri muti nukozerwa. Umulungu akuswira marandu gingi. Inza sheri simvilwe mwakalata wa mukuwi Uyisaya. Wumo akubilishirizwi mulugwa. Muyayanye idala lya mwene. Mugorosu tudala twakwe utwa kutuha. Mufushire ivihoto vonti. Mparasanye ututununtu na magamba gonti. Amadala magombanu gagororwe. N'amadala gamapunulo gatere murwaji. Pe abantu inkolo zyonti baliwulola ubupokwa bwa Mulungu. Pe tubombe shonu. Mwe luho lwanjoha imwe. Shonu shukwanza iswe tubombe. Bavwe ubabuze lidala buli lye tupindushile. Wengali nago gabili amaraya ampanju wa mwabo lyoka watali nalyo nalimo na wope wali ni vwakulya ampe wate navo. Msambilizi swe basonkozya musonko naswe tuti buli mtasonkozyaje ukushiranyurula jizyo. Ingiswe zingaba buli amwe tuti buli. Kwendali kumufuru muntu ihera kumaha habili ndali ukumusitaku muntu kwizyirenga muyayane na malipiro ginyu. Utubuzi iwe we Kirisiti. Ine kubozya na minzi kandalipo wakwinza wali na maha ukundusyine kahonde ine nga hansi ukusatula utuhobu twa mundyato izyake uwe nalile mukubozya numpepu mufinjile numwoto ali nalwo ulupu lwa kupementela ingana ingana alibiha mushanga kandi ilyelelo alilipemba mu mwoto. Umulungu umupepu mfingile ahamwishira ishihora lyo umubili ngati nkunda. Penizwi lihafuma kumwanya lihati we mwana wanu nkundwa we kuli we nkuseshela. Lu Yesu akwandi mbombo yakwe ali na mahama 30. Ahafuma mu Yoridani shayuzuyu mpepu mufingile. Pumpepo hamulongola mulugwa mwehale mukulingwa nusetano. Amanda 40 ahabalilizi honti hanaha ataliye na ashimo. Pusetano ahamubuzya hati enga we mwana wa Mulungu libuzi ibwili ligalunkane kuba bugali. Lisimvirwe umuntu utakumpulanzi we bugali kanda amazwi ga Mulungu. Pumukwaranzi hazuwa nawo pigambi itali amusontela pashezi insi zyonti izi abamwene bonti munsumu. Kukupa ube we muhetesho insi zyonti zinizi nubudumbwe bwakwe shevonti vinivi vili munyobezyane kumupa wuyo wenga nkasime nene vonti nga wansugamirira. Lisimvirwe lyeli kuti uputaje kwa mwene Mulungu waho wumubombele wuyo weka. Habili mukwaranzi yahabaranu Yesu mu Yerusalemu ahamubiha pa tempeli pamwanya. Enga we mwana wa Mulungu udomoshe pansi pala ukufuma apa sheri simvirwe lyeli kuti akulagizizya wahabizya bakwe bakusunje nukutona munyobezi yawe ukuti utahapunule mwibwe ishina mashaho nukuvwala. Izwi likuyanga likuti utamulinga jumwenu Mulungu waho. Ahaba lukufihana mu Nazareti mwapafilwe. Iwe. Ta. Pisabati habala ku sinagogi inza shaha honzyaga shima. Peba mwita bampukalata wa Isaya umukuwi ukutabazie. Umpepo wa mwene alinane. Mwe ansevile kuti mbabuzgi nongwi nyinza bapina. Antumile na kubakungwa imbabuzge basatulilwe na kubantonko benyaje. Nabe balemechelirwe ukuti mbasatule. Nukubizi ukuta habalilizyo hafisile hu mwena yinziru kupo habantu bakwe. Akuyanga hinza. Ziezi simvirwe pakalata panapa zgalunji hirelo. Inza shemu ivwa na bazia. Akuta amazwi galunji ha. Kandi we Mesia weka wangalunji ha amazwi go. Ngama nyabuli. Imwe mugambuzi shiri zisheshi kuti. We muganga yirule wewe weka. Habiri mugambuzi kuti. Tupelele gama mamfindango sweba munkaya yukuliye. Inza getu ivu yugabomvile na mukapele nawe. Inkubabuzi nkuti. Numa umukwi wakutishirwa munkaya kumwabo. Kumazwi ganaga uYesu wahairolesu kuti we umesia. Omufingire wa Mulungu. Atumirwe ukupoha abantu bako. Kandi Abayuda bataha mwitu kuti we umesia. Bahavitwa bahati bamutajire mushiriba. Kandi wene ahatuha pampuga yabo pahati. Ahasogora idara lyakwe. Ahafiha mu Kapernaumu munkaya ya Mugalilai. Insi yonti yali bumwene bwa Roma. Abantu bahagulirira gu Mesia ukuti abasatule ukufuma mu buzya. Uwihalo banje nimwe. Ena nawe mwene. Simon, ngalibombe liboti lyao. Shoni shilesyo. Akakwepa ndani, angepa. Uyanje niswe, uyanje niswe. Uyanje niswe. Yesu, uyanje niswe. Luma abantu babiri bazuvile ukubala mwa tempelo kuputa. Woka ali mufarisayi uwa mwabo musonkozya musonko. Umufarisayi ahimilila weka ahaputa ahati. Kusalifa we Mulungu shetene mpapizine, tene mushevwa abantu habili tene mubembu. Kusalifa shenu musonkozya musonko ulapala ntaholine nao. Ine nkufunga lubili ku Mulungu woka, kufumwa ivwa pishu mikuvondi vwenkulonka. Uweno musonkozya musonko ahimilila pahogo pukuwuhisheni shakwe kumwanya kanda hayihoma pashifu bashakwa hati we Mulungu mfiluwila ne mutalamalandu. Kubabuzgine nkuti umusonkozya musonko aweleye kuhaya mugorosi kwa Mulungu kandi umufarisayi ha shengu muntu wenga kuyimwamiha weka wakwishirwa kandi wenga kuyisya weka wakwimishirwa. Peteli litwali boti kukasi kwa mizigizuye. Piwe na bamwinyi nyero zinyu kuti zile minzu. We mwene, tuvomvile nkani ubusiku wonti, kandi tutalemile nayimo. She wagayanga wewe, nakulutaji lulwelo. Yakobo, Yohana. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Yakobo, Yohana, mwinze ni voti linyi pamutwa gwe luvilo. Twapoto, kwalema munyobe twizuza. Uyepe papipi paline mwene. Nemtala malandu. Utogopaje. Ukwanda shinishi kutuvubaja bantu. Uyinze kukwane utejerezya amazwi gane. Univwe puliwa gubulanzi mumwanzu mwene she alipo mumwitaje shali papipi. Umuntu mubibi alile shidala lyakwe na wope we atenuwa na lyoli azile shinsibo zyakwe agalushe kwa mwene alimpepelezi wene nukuba mwakwe habili. Pe alifuma nuluseshelo lwe lukumulongola kuwihalo. Akwinza alipo panapa yenyi. Yesu kulabu mposhi mwana wane wali woka mweni mozi mwene ndolole bwira alina mahishumi na gabili bwerere amakufwa nalamba napela tubale swente yairi yausimirirwa Yesu umwana wahafuye lehukutamwa umusambirizi kwenda lukogopa obe nulwitu umwana waha kupona. Kwenda lukulosya. Omwana tafuye ndali akasite tulo. We mwanawe. Uha. Mumupeshimisha kulya. Tejerezye mbabuzye, mutahamubuzye n'umuzye mwazirolipa. Lwezi yatuhazinizi ahamuroro musonkozya musonko wizina lyakwe ali umatayi Levi akusonkozya musonko. Onda andate. Uyesu ahabala kwigamba ukuputa, ahaba kuko ubusiku bwonti ukuputa kwa Mulungu. Lwe kushiye ahabara muhabi 12 be habaseba ukuba basundikwa bakwe. Usimoni wampiga izina lya Peteri, nu Andrea mzuna wake, Yakobo ni Yohani, Filipu no Bartolomai, no Matayo, no Toma, no Yakobo umwana wa Alfai, no Simoni we ahitu Zeroti, no Yuda umunine wa Yakobo, no Yuda Iskarioti we pisinda habakomi. Mwe basangalusimwe mwe bapina, shishi na mwenesha Mulungu shinyu. Mwe basangalusimwe mwinzala ikubaluma shinishi muli yikuta. Mwe basangalusimwe mwe mukukuta manso zishe muli seshera. Mwe basangalusimwe mwe bakubapata nukubayangira habibi. Okuti mwe babibi mwe she mwe bantu ba mwana muntu. Musesheraje nukudobera lwezi kubagazi nizyo. She amalipiro ginyu galiba mapiti kumwanya. Abayise babo bahabombaga inza shezi nizyo kubakuwi. 52, 18, 54, 20. Vyonti zinivyo zinaposhere. Kwe kuti buli vyonti ivyo vyuposhereye. Ye mwe kuli mwe mwe badumbwire. Shimwe munyatulia malipiro ginyu. Ata kwanza udumbu shipenuno. Ye mwe kuli mwe mwe mukuse hashinishi. She mulile mukusimiriwa nukukuta mansozi. Ye mwerwa abantu bonti bakuba yangira hinza. Abayise babo bahonzi agabo bulo ukuba yangira inyinza bakuwa birenga. Kandi mwe mukuntegerezya nkubabuzya nkuti mubakunda barugubinyu. Mubabombera juwinza beba pasitimwe. Mubalota je bakubatipa. Mubalabila je bakubaligimwe. Uno waukanza nikofu diliwaho wumupanje nuwa mwabo. Uno wakufuli nkanzu yaho uleshe inga kwanza nilaya nyatule. Ubapanje bonte bakulaba vimo. Uno wenga kufuli vwaho utamlanduziaje. Mubavomberaje abanji zizyo ziye mukwanza namwe babavomberaje. Inga mubakunzita abantu beka babakunzitimwe. Pe mungaposhera bulubulote. Shebope na batalamalando bakubakunda beba bakunzite. Inga mukubabombera inyinza beka bakubabombera imwe. Pe mungaposhera bulubulote. Na batalamalando bakubomba bobulo. Anga mpalamansya buli. Anga yanga nawo buli. Muhandamano. Ndali mubakundaje na balugu binyu, habili mubabombelaje nyinza, mutasubiraje imwe kubagalushizya vimo, pa malipilo ginyu galiba mapiti. She muliba mwe bana ba Mulungu Tata wa kumwanya. Shu mwena kubasajila binza na babibi, mube nulupepelezyo. Inza shu Tata winyu ali nulupepelezyo. Yesu tuposhe. Mutabalonga javanji pena mwe mutalilongwa. Mutayanjirana jimbibi pena mwe mutaliyanjirwe mbibi. Mufwirana juwira pena mwe mulifwiruwira. Utulongole mwidala lyaho mwene. Mubapanja vanji namwe muliperwa. Ishipimo she mukufumwa she namwe muliperwa. Untongo atanga mulongolo wa ntongo wa mwabo. Enga kutamulongole bangagwira bonti mushiliba. Shoni shukwenya hambaza mwiginso ya wamwinyi. Wigambo yeli mwiginso lya hiyu utakwenya. Tulongole mwene. Tukwanza ishi mwene. Msangalusu nkhanu mayi wa hakupapa nukukonzya. Basangalusu bubo benga bakwibwizu ya Mulungu nukuli shindiha. Kufunga kummanyu muntu uno. Okusibu kutangaba we umesia. Umufarisayo gunono ahamwitu Yesu kusha kulya shamusanya, uYesu ahabara kunyumba yakwe ahatenda mukulya. Mwivwe mwe bana yepaji, mwivwe nkuti yepi bali na maruli kandi rero bali bana benga. Akomba shona tamanyile. Akubomba shona. Ingu muntu uno nalyoli mukulu kanda kumanya kuti umwe ntandu uno wakumpala mansi uno. Kanda kumanya kuti mutalamara andu mupiti. Ine mmanyiru mwantandu uno unanuwe Simoni. Lehini nkubuzya limo. Kwala abantu babira bamalandu kwa muntu woka. Woka muhope dinari 500 wa mwawu 50. Tuwahe bahapotwa bondi kulipa mulandu pa hamula kubafwiru wira bondi babiri. Kuliba babiri alikuwa mukunzi tenkani. Kulora wewe no wa mutetei dinari nyingi. Wayanga mumo. Ukumwenyu mwantandu. Ninzire mu nyumba yaho. Utampi ya minzaga ugeza mu vinama. Uwena na uzizye mu vinama na manso zigakwe. Nukusi umula ninsizi yakwe. Iwe umposheleshi sitakumfipa. Kandu wene atale sirukumfipa mu vinama vwane. Iwe utampa siri itwelia na mafuta. Kandu wene ampa siri vinama vwane amafuta manunchizu. Kukubuzya lero nkuti. Kushikunzi shipiti sharulesizi ya malando gakwe gonta swililirwe. Shimuno wenga kuswirwa hansi wakulesi shikunzi shinsi. Uswilirwa malando gawe. Urwitiho rwaho rwakupo habalaga nurwihalo. Yesu hajendaga nukusambiriza intumi nyinza iyashina mwenesha Mulungu. Bope n'abishumi na babiri ahajendaga nabo ingapoka n'abantanda bamo babaponizye kumpepi nkandamana. Umaliya William wabo bahatingi Magadalena. Uyohana umuhashusa umuhombe wa Herodi. Inga nususana. Kandi mwenu Herodi wa Baroma bamupiyu kutema mu Galilaya. Uyohana mwozi ahale mukumulongu kuti shonu shusenzi tumushi wa munine wao. Shonu lwe twafi hapa shilyango shankaya munaini twahomana banyatuishara afuyu mulumendo we aliwuyo weka mwanyi numuzishe luyesa mwenyunyi na ahamulole luwira mu moyo wakwe aha ipalamansi mbogoso ya mufwe ahati we mulumendo nkubuzya ine nkutibuha humulumendo wafuye ahabuha uyesu hamugarushizi unyina mubuzirizye uti wewewe Yohani atili uliyinza amwe pamo tumugulirira juwunji. Mwene. Mwene. Uyohana umwozi atutumira ukubuziriza ukuti amwe wewe batinja kwinza amwe ngabanga tungagulirira uwunji. Galushe mumuzi Yohani zye mwenya nukuivwa. Abantonko bakwenya abashitendya bakujenda. Basanga lusiva be batakupunula muline. Kula unyatule. Babipungo vwale ishukuro. Kumulalu Yesu. Umupesimbe yu ahabarukupesa. Rwakupesimbe yu yokihagwa pidala abantu bahayihanya. Zyope ninyunyi zihase baziharya. Yimo yihagwa pansi yiyalawe. Rwe imezile hansi huma mwe itahagishimwelele nzipi yalawe. Yimimbe yihagwa mu rwangwa. Urwangwa ruhamira nukukula poka nimbeyo kandi lelo ruhayibuda. Imbe uyimo yihagwa pansi nyinza. Rwe imezile ihakula nukuho minsanga. Ihaho minsanga mashumi. Mwene shonu shuku yanga kuvihoranyo rw'abantu bakutegerezya. Imwe mupeliru kuzimanyizya kwikwiru izya umwene wa Mulungu. Kandi kubanye nkuyanga kuvihoranyo nkuti nashenga bakwenya batazirolaje nashenga bakwivwa batazimanyaje. Ishihoranyo shinishi kwekuti imbeyu lyerizwi rya Mulungu. Imbe ye yaguye mwidala bebubo be bakwivwa. Ilelo habiru mukwalanzi akwinza kusompo lizwi mu moyo gabo sheya kuti batahaponerwe biti. Imbe ye yaguye pansi yalawe bebubo be bakwivwa izwi nukulipo shela kuruseshero kandi lelo batenda amazi. Bakwiti habalirizya hafupi rwehinzira habalirizya handingo bakugwa. Imbe ye yaguliye mu rwangwa bebubo be bakwivwa izwi. Kandi kumbombo zyabo nurupapiro rwa bulonsi wa munsi umuvikuba Buddha. Nisanga zitakwera na alumo muri bubo. Imbe yaguliye pansi nyinza bebubo be bakwivwizwi nukuli poshela nukuli bihamo ya magoroso. Bakufi harwe bahomira insanga. Numwe atakwasiyaga inyale nukukupishira mushitundu nukubiha mwizungururu ya shitala. Kandi omuntu akuyibiha pamwanya okuta abantu benyaje ubuzeru rwe bakwinjira. Chezi yonti ziye kwikwiru ziribumbu haziriye bapazeru nazo nti ziye zizihime zirole hanu kuletwa pazeru. Mudamule mutegereze yahinza shuno wenga linavu waliperwa ivwa mwabo. Owene we atenaho na hamo we halinyatwa na hansi hali naho. Musambirizi umayi waho na bamwinyu bimiriye panzi bakwanza bakurole. Umayi n'abana bitu bebo benga bakutegereza izwi ya Mulungu nukuryitiha. Isiku limu Yesu ahinjila mwiboti poka na basundikwa bakwe, ahababuzya hati, ishi tulambe usumbi tubale mwisila. Ilelo lweli kujendi boti huwe na hakatutulo. Yesu wakufa. Amabilinga gatuyumbanya swenti wakudwiva tuposhe mwene. Umwene atupoha. Olwitiho lwinyu lulikwi. Pe balamba bahafya munsi ya Gerasi yilungamine ni Galilaya gukulamba. Yesu mwana wa Mulungu umulosi ukwanza utuli nine inkukulaba utanjimvwe izina lyaho wenani? Nempuga mwene tukukulaba utaha tubuzye kuti mubale mushiriba kandi twinjire mukasi mungurube. Hey, Garush, yimiriri, yimiriri. Impepi mbibi zihafuma mu muntura Garush zihingira mu ngurube. Ishi yepagipa wewa mafindango utuleshe uyepipa petuli utuleshe yepa yepa uyepipa. Nkukulandeta konti kukusogola uleshe insogole niwe. Garuha kuhayi ubavuzye ziyo zyakuombeyu Mulungu. Yesu n'abasundikwa bakwe bahepa bahabara bahayerere habeka ku Betisaida. Abantu lwe bamanya bahamulanda takwali. Lwebwira shamazuba upeteri ahati mwene Kuvalaja vantu vetu. Kwekuti vavale munkhaya mmagunda gega palamiye. Vailondoleli vwakulya nuvukatu. Yenyi papate nasho nashimo. Imwe mwenemwe muvape kuti valye. Mwene tulinagema kati gasano ninsu zibili. We mulotwiwe we mwene Mulungu, mwene wa kumwanya na pansi. We vonti vikufuma mumwaho. Uno mfindango. Uno mfindango. Abantu bakuti nenena. Vamo bakutiwe we Yohana Mwozi. Abamwao bakutiwe we Eliya. Lwe vamo bakutiwe we mukuwi uwalulu. Wagalusile kubulanzi. Pebu limwe. Mukuti nenanu. We Mesia wa Mulungu. Mutahamubuzwe na umuzinizi. Omwana muntu aliyimba nkani no kumuhana habili bali mugoga. Kandi lero pisi kulya butatu alizyuha. השמיים מספרים כבודך ומעשיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע אומר, ולילה ללילה יחווה דעת. Bulimwe mwente mukubala poka nine. Ine kwenkulanda temwene. Kandi suti uleshe nsogole imbala jaba kuhaya. Omuntu wakulima ingashebera mwisinda watahondeye ku bumwene wa Mulungu. Omuntu wondi wa kwanza kundanda tine waihane uyoweka. Anyatulishobe nkanyo shakwe shima ndandate. Shono wa kwanza kuyipoho ubulanzi wakwe wakuyitezya. Kandi uno wakubutezya ubulanzi wakwe mwizina lyakwe wakuyipoha. Inga mubosya shono muntu inga ilonsiri insi yonti kandirera tezi umwoyo wako. Ono wenga kundoleli insoni ine na kumazwi gane. Wewe mwana muntu ali muloleli insoni lwa kwinza n'ubumwamu bwako. Nuwayise nuwabahabizya bafinjire. Nalyoli nkubabuzgine. Bamupana apa batalifa lwesuti batawuwenyu bumwene wa Mulungu lwebukwinza. Po Yesu hamnyatulu Peteri nu Yohani nu Yakobu ahazuwa nabo pigambo kuputa. Ilelo lwama kuputa ahandu haisheni na kuminso ahaba payo na menda gakwe gahaba mpe gaharama. Pasheze abantu babili bahale mukuyanga nawo ali Mose nu Eliya bebalolesile bope nubumwamu bwa kumwanya. Ukubala ukuzimalilizya zyumulunga kasime. Ukubala ukufwa mu Yerusalemu. Lweba kwanda kusogola pupeteli ahayanga nu Yesu ahati. Mwene hinza okutiswe tuve panapo tuzenje nkambi zitatu, yoka yive yaho, yoka yive ya Mose. Ilelo lupetela kuyanga zinizi pebahagi bingo likuba kupishira bahatete mankani vala basundikwa pizwile hafuma mu bingo lihati we mwana wanu nkundwa we mumutegereziaje wuyo. Musambirizi, nalamba kuti ungamwenyerezya umwana wane. Nalamba napela umwavu umwana wane. Ndinawo woka welele imozi. Mbalavile n'abasundikwa ukuti bayibinje impepo ino. Ilelo bapositwe. Ye mwe basita kuiti hamwe bantu bashinishimwe. Imbe nimwe nukuti sangapa ukufi hali. Muletu mwana wa hipa. Napaminso bulo apona vyakusukumira kandi. Utusambilizi ukuputa vu Yohana basambilizizya basundikwa. Inga mukuputa pe mutinji. Tata witu wa kumwanya, izina lyaho lifinjirwaje, umwene waho winzaje, zyukasimiwe zyezibombelwaje na pansi pafwekwe kumwanya. Nivwa musanyuni vintu tupanje, uswile na malandu gitu, inza shenaswe tukuswila malandu gava mwitu. Utahatuvishe mulutazyo, kandu tuposhe na kumbivi. Mulavaje pe mukuperwa, mulondolaje pe mukuvuaga, muhonyonsyaje kulwiji pe mukwigulirwa. She uno wakulava wakuperwa, nuno wakulondola wakuvuaga, numulyango wakwigulwa kuluno wenga kuhonyonsya. Kulimwe mwe bayise babana alipo wanga mpumuvuli injo harwe amulavilinsu amwe anga mpinkonya rwala viliji poka nubiru winyu ilero mumanyira kuba pabana binyi vwinza. Buli lelo uso wa kumwanya tangapitilizya ukuba pumpe pumfinjile benga bakulaba kukwakwe. Kubabuzi imwe zinizi kwendali ukutana kubulanzi winyu kuti tukulya shonu na kumabili ginyu kuti tukuzwala shonu. Shu bulanzi bumwamu ukulusivwa kulya numubili alusizya menda. Si mugasiba makungulu nashenga gatakubwala gatakuvuna gataye nimbuga nivwanga gate navwo umulungu wakugalela. Imwe buli mutalusizye nkani inyunyu bumwamu. Wunanu wepo panga yiyimvwa angayonjezya ngamuhono wokubutali. Inga ziba posite na zyenyinsi zinizi pemukutana shono na kuzinji. Musibu bwezya lwe bukumela buteni mbombo butakupota. Ilelo nawe Selumani nubumwamu wakwe atazwaye nalumo fwewezyu. Ingu mulungu akulizwiha wewe lisole lya mwilala lyindabili kusumbwa mu mwoto. Panga sita bulu kuba lusyu kubazwihi imwe. Mweba rwitiho rupupusu. Utwonjezye urwitiho. Inga muli nurwitiho fwe hasanga hamuzimwa mungayanga. Kwikwili itu umuti kumbuha na amazi gaho yuwale pasombi pahati lingaviti. Impunuzo zitakusira zikwinza kandi yemwe kwa muntu uno wakuzileta kurukwinza kumukunjili iwe kunsingo yakwe nukumutagira mwasumbi limudwivwe shuwe natanga banga kubapunuzya bansi ba mumbibi. Obumwene wa mulungu tubuholanye nishonu bulifwengati hasanga hamuzimwa humuntu hasenda hapesa mugunda wakwe hahamera nukukula nukubalikwi ninyunyi zihatengera ibisanzo vwabo munsamba yakwe. Takuzimanya hinza zyakuziyanga. Shonu shemu kulya nukumwera nabasonkozi ya musonko nabanja bataramarandu. Be batabinire batakumwanzu muganga kandi beka be babinire. Tinziru kubita abantu abagorosine ndaro kuti bapindushe kandi abataramarandu. Tubujije umwene wa kumwanya lilipo limilie mwabo. Mutogopa jimwe mwe hadimira hansi shuso asungwira kuba pumweni imwe muvikaze vwonti vwe muli navwo mubapimpiya bapina kwe kusona mafu gata ukalipa muyibishira ishuma kumwanya kweshitalisira na rumo rumo shekula kutala biba beba ngiba kutaluluswa rwerungalya shekwe kulishuma shinyu kwegali na moyo ginyu. We mwantanda wasatuka kubinu waho. Mwenye apona mmafindango mwenye apona zajimsimishiza. Sa tamalale kwa mwene. Amahishu 18 mulunga kulote msambilizi. Kulamandu mutandaga kubombi mbombo mwinza jikumandi go kubaponya isabati pendali. Mwe bashifumbo mwe imwe mwendi mutakusatulira ng'ombe n'indogobe ziginyupisi kuli sabati mutakubala nazo kuzi mwensamini. Palipo waruho rwa Abrahamu wusete namukunzira maha 18 ataho nderero kusatuwa pisi kulya sabati. Sambilizo mwiza, imbombe shono kuti kaposhera ubulanzi wa shima. Ukunyanga shono winza? Atalipo mwinza nkandu Mulungu weka. Uzimanyire nkomerezyo? Utahabe mbuhaje, utahagoje, utahahomeshe zizilenga kuwa mwinyu, ushindi shuso nubinyu. Ukufuma kwe kubunsi bwane nzira ndite nkomezyo zinizi. Halipo hoka hihasya yiwe kuhabomba. Ukaze vuli navgo impi yuba pabapina. Puliba nishuma kumwanya inga puyinzu ndandate. Twe bachuruzi abadumbwe. Bugomu kwa muntu dumbu kwinjira mushina mwenesha Mulungu. Kulubugomu nkani kwa muntu dumbu kwinjira kushina mwenesha Mulungu. Kupupusi ngabira kutuha piryinso ya sindano. Punanu wangapo na lero. Ziye zibaposita bantu wenu Mulungu zitamposite. Nkanu umwene wa Mulungu bulinza shali. Omwene wa Mulungu rwewe kwinza utakuloleha muminso ndali. Numo waliti yenyi bula kula pamubuku. Mubu mwene wa Mulungu buli muhatizinyu. Gali yinza manda mulisungu kulilo lisunga lyoka welele lya mwana muntu. Kandi mutalililola. Enza shulu meso rwamvura rukufu mu rubazu rwoka kumwanya. Rukufi hakurubazu wa mwabu kumesya shalihonzi mwana muntu. Kandi suta baziru kuyimvirwa nkani nukusosherwa n'abantu bashinishiba. Masangalo samienso gega kwenya ziye mukwenyimwe. Ko babuzwine nkuti abakuwi na bamwe nabingi basungwago kwenya ziye mukwenyimwe bapositwe. Nokwivwa ziye mukwivwa imwe bapositwe kwivwa. Tubombe shono. Inkomerego zikuti buli mukuzibazya buli. Umukunda jumwenu Mulungu waho. Numwoyo waho wonti, ninsingo yaho, na mahagaho gonti, ninsibo zyaho zyonti. Nuwa mwinyu mukunda jinza shui kunzite. Walobosya, ubomba je webolo uli wagubulanzi. Wamwitu we unanu. Ndale abasikara abo. Bulu Kaisari. Palo muntu woka wafume mu Yerusalemu kubala ku Yeriko. Abapuma vintu bahamubushira. Bahamuzula menda nukumuhoma hansu ukufwa. Idalilyo ahatuwa shiputo lwamulolu muntu ampambasite nukumpitilira. Idali ahatuha nulevi wopenyene lwamulolu muntu ahampambata nukumpitilira. Wope numusamaria hinza hajendi idali lwafi hapala nukumulolu muntu hamulelu wila nkani mu mwoyo wakwe. Ahapalamira pa muntu hamwitirizya mafuta na mampensya mu mabamba gakwe nkugapinya. Ahamulimbizya pandogovi ahamutwala mu nyumba y'abageni mwahamubinizya. Kundavi ahampu muhata nyumba idinali zibili ahati umbinizya umuntu uno ivwa busunzi vwonti ndikuparwe na galuha. Bulelo ku bantu aba batatu alikiwabo mvile ngati mpalamani ku muntu ula wabapuma vintu bamuvwalazizye. Wewe uno amulewira. Nawe vuomba je wewe bulo. Ena. Mulesha bana binze kukwane mutabahana jendali. Mwishi na mwenesha Mulungu shabo. Zyana ryoli nkubabuzgine nkuti. Wengi shina mwenesha Mulungu atakushiposheli nzumwana watali lyagida lya kwinjira na alumo. Wenga kumposheli umwana uno mwizina lyane lwamposheleye nene. Wenga kumposheli ine wamposheleye uyo wantumire. Shuno we munsi kulimwe mwenti we mpiti kubalusya. Mwe kwafumirishono toncheshi kujendelera. Yesu wa Nazareta kutuha. Yesu. Yesu! We mwana Davidi, undolele ubwira! Ukwanza ini nkhwavwe shonu? Kulavi nenyaji havili. Yenyaga lelo ulwituho lwaho lwa kupoha. Nakwenya. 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 Mu Yesu ali mwidara akubala ku Yerusalemu, impugu impiti zihamutangana ponti pa kutuha. Abantu bahamubuzilizyaga abalangi idara lya bupokwa. Nukonjezi kubasambilizizya shina mwene sha Mulungu. Umuntu uno naliwali mkuu. We mwene umposhe. Yewe mwene utuposhe iswe. Umwene ashindikwaje. Utulongola idala lya nalyoli mwene. Abantu bahandu kumwitiha ukuti umwene. Muyeriho mwalo musongozi ya musonko izina lyaku Zahayi. Ahasungwaga nkhanu kutamulolu Yesu. Pahazu bamwikwitubu kutabe pamwanya. Ula musongozi ya musonko. Zahayi, yihaluvilo. Chengu tenda mu nyumba yahu musanyuno. Mu nyumba yani? Unanu wahasungwa kutenda mu nyumba yakwe. Zahayi amanyile bulu Yesu. Mwivwe kubapa abapina ishuma shane pepa hati habilinga kumwiba umo kumulipa lune pamwe. Temumo ukuti umusonkozi ya musonko abagalusizye abasonka musonko. Umusanyuno uposhi winze munyumbino. Shewo kumuntu ununo mwana Abrahamu. Shu mwana muntu ayinzira kulondola sheshitezire nukushipoha. Mwivwe. Tukubala ku Yerusalemu. Zioni zyesimbyirwe na bakuwi kumutaho mwana muntu kuti zirungishe. Bakubala kumubiha munyobezi y'abakunzi. Bakubala kumwizizya no kumubomberezya musamu no kumuswirira amati. Bakubala kumuhoma no kumugoga. Kandi mwisi kulya utatu alizyuha. Nashu Yesu amanyira ukuti bakuba rukumugoga pambibi z'abantu kandi lero ahamu rukule midara kubara mu Yerusalemu. Bahatuma basundikwa bakwe babiri bahamuletera indogobe ahayilimbira. Rwakutuha impuga y'abantu bahaseshera nukumutimu Mulungu. Bahamukumusu Yesu ngati umwene. Shebazi wenye mbombo zyonsi zyahabombaga. Msambirizi bahana masundiko bahalanga bapume kubabuzgine nkuti ingiba bangapuma pena mawe gangazu mahalanga ubwihala kumwanya n'urushindo kwa Mulungu. Uyesu lwapalamila mu Yerusalemu lwayilo linkhaya hayikutila mansozi. Inga we musanyuno wazimanyaga ezya kupelelu wihalo ishilelu pozitukuzilola. Insi kuzikwinza lwa baho bali kuzenje lilinga likuzyungule nukukwigalila bali kudindila nukuzyungula. Luli mwilinga balinza kukunangiwe iwe poka na bana baho. Batalile hiwe na alimo palya mwabo mwaho shutalimanyilisi kuna habalilizya hakukwinzila. Utempelu mufingile mu Yerusalemu asyaye ngati nyumba ya bukazi na she nyumba ya kuputila. 5 5 52 8 54 12 23 4 5 9 52 8 54 20. Visivirwe inyumba yani ye nyumba ya kuputila mumwo kandi imwe muyipezile ninga ya mavintu. Akusatuli kisugwa bwana muhane muhane. Yanza basikali. Uhaba mabela mapiti ku balongozi ba serikali n'abashibanza lwabantu bakukumusu kuti uYesu mwene. Kumanyu kuti abinji bafishira pe bakumposhera kuti umwene. Umwene. Umwene wabapina ababembu nabiba. Tubawenye abantu nza uyo. Bakwinza bakuyanga bakusogora. Tubaruvirwe. Yesu wantonko abasundikwa bakwe bakuvura shima. Abantu bakumusungwa. Bakusibu kuti umwene. Muleshini mbasoshe. Uno muntu ngakujenderera akusofu wiharo. Kubenya mwenemwe. Pamwali nubwa na lyoli. He habalizyo hetu homana na Bagalilaya. Insiku inyingi uYesu atahitinkanaga ni mbombozi ya bamanyakarata na Bafarisayo. Ahatingi bakurubirira inkomerezyo kandi abene batakuzirandata. uYesu lwali mwa tempeli ahamuroro muzishe ubupina nkani wafumizi senti zibiri. Utangonjeza ukufumu kubabuzya umuzishi unu mupina fumizi kubarusya bondi. Che bondi bafumizwe imfingile batapuye bavile silivwingi. Ilelo unu muzishe n'ubupina wakwa fumizye vonta sikaye ninzala. Utubuzye zyukuomba kuombera mu mahaburi unana kupia mahago. Ishi muleshe nani mbabuziriza. Mumbuzye urwozgo rwa Yohani rwafumire kwa Mulungu amwe ku bantu. Twamule tutibule. Ngo twati wafumire kwa Mulungu kwati shonu she mtamutisiru uYohani. Inga twati rwafumire ku bantu imbuga ikututinza na mawe. Mwebonde bakumwitihu Yohani kuti ali mukuru. Tutarumanyire kwerwafumire. Ninepenta kubabuzi kuti nkubombela mahabuli mbombo zinizi. Woko muntu hawaru mugunda wa mampensia. Ahababiha pambomba abalimi. Pahabala kunsi yinji kwa hadira nkani. Lwahabalizyo hamumvuno ya mampensia hafi ha ahamutu munyamata kubalimi. Ukuti vavale vampe ishigawo shakwe sha mvuno. Abalimi bahamuho umunyamata nukumuwezga inyove zyeka. Pahamutu umunyamata wa mwabo. Wopi bahamuho mabala abalimi bahamubombelezya musamu nukumuwezga inyove zyeka. Pisinda hamutu umunyamata wa butatu. Uwene wa balimi bahamuvwalazya nukumutajira kunzi. Pumuhatama mpensi hayibuzirizya weka hati. Inti buli pemutu mumwana wanu nkundwa. Pamuwene bangamushindiha. Kandi lelo lwa balimi bahamulola kwinza bahapanzanya bahati. Uno we mwana wa muhetesho. Tumugoje peninsabo yakwe kwe yitu. Yonjezi kutubuzya mwene. Bahamusumba kunzi ya lupitu nukumugoga. Aliti buli na balimi bumuhata mugunda wa mampensya. Aliyinza bagoja balimi ba mugunda wa mampensya alibapa balima banji. Amazwi gakwe kuti buli. Iwe lyabahazenga balihanira kuti liteni mbombo. Lyeri lusizye gondi lyaba lyapashipembe. Bonde bakugwa piwe linili bakuvuza inka na menya menya. Habi luno wengi iwili likumugwila. Likumususutanya kuba lusuto. Musambirizi, tumanyire zyukuyanga nukusambirizya zya Tumanyire numu muntu utakumuseba mu bwinza bwa kuminso kandi iwe okusambirizya ubwa naryoli bwa Mulungu ku bantu. Utubuzi. Munkomereze zitu habibi ukusonkola umusonko kwa Kaisari amwe te habibi. Ushebe mwene akulinga akutega utega. Mundanji helizi nsabazya. Shana nishihoranyo nizi nili pupo. Sha Kesari. Mumpanju Kesari. Livwa pa Kesari wakwe. Numulungu. Livwa pa Mulungu wakwe. Ejaho kwamu kuti buli. Lweli afi hisi kulya makati ya masitanyambo ili akubolela hagonzi hapasa. Yesu hamutumu Peteri ni Yohani balongolelu kuyayene ya isha kulya shapasa. Nasongwa nkanu kuti tulye poka ni mwisha kulya shapasa lwenjiru kuyimba. Kubabuzya nkuti tali buyizya habiru kulyu pasuno okufi halula lwezinza zya lunji hamushi na mwene sha Mulungu. Ubulote wahiwe mwene Mulungu witu, mwene wakumwanya na pansi. Wuu kuleta na mampensya. Alishikombishi mugabane mwenemwe. Kubabuzwa imwe nkutu kwandishi ntali buyizya habiru kumwela insanga zya mampensya. Ukufi hapopo wenga shinzirishi na mwenesha Mulungu. Ubulote wahiwe mwene Mulungu witu, mwene wakumwanya na pansi. Wuku utupumukatu kufuma muntope. Uno we mubiri wane we nkuba pimwe. Shemuhozyaje wo burukunkumbushirine. Ishikombishi lufingu ulupwa ulwa mabanda gane gega kubitishirimwe. Kandi muzimanya kuti ono winyobe yakwe shinishiri nane pameza wakunanila. Vyana ryolu mwana muntu akubaluku kwinza chahomerezizyo Mulungu. Yemwe ku muntu uno wakumwanila. Amwe nene mubuzirizye akumutaha bunanu. Mwene bunanu. Ine ntanga kule hanga hansi. Wenga mpiti kulimwa ipela jukuba munsi kulibonti. Numulongo zawe wakuba bombera bamwabo. Amwe una numupiti. Wate ndima akulya nuno. Wakutilami hivu akulya. Wewe uno wate ndime pansa akulya. Ine ndipoka nimwe. Kanijivisile wakuba bomberi imwe. Imwe mudilie nine. Mutusile mundingo zyane. Inza she inu tata wakumwanya mpiyu umwene. Mwemumo ndiva panimwe bulo. Mulile mukulya na kumwela pameza yane mushina mwene shakumwanya. Mulite na pa vitengo vya umwene kuzilongi nkoli 12 zya Israeli. Atalipu mwanilizi. Simon, Simon uyivwe. Osete narurumie nkani kumahagondi. Abanzili imwe abapementi nza shumunta kupementi ingana balinjuru witiho rwinyu. Kandi lero nkulabiye Simon kuti rwitiho rwaho rutahagwe. Rwe wagaruha kuline uhabasimfwa bamwinyu mu rwitiho. Mwene ine nkuyifu mukubala poka niwe mujera. Nukufwa poka niwe. Kukubuziwe Peteri. Ile linkanda te ibilishe rushi rutankane rutatukuti ntamumanyire. Penka watu mashizitampa yo nimbuguru nindi atumwasoberirwe shonu. Ndali na shimo. Kandishi leru no wali nimpa yo pamo nimbuguru wa inyatule. Ono wateni shipanga wakazi nkanzu yako akale shimo. Kuba wuzya. Inza sheri simviwe mukalata kuti. Vamusanginye na vilanya nkomerezyo. Shezi yondi zezi simvirukunde hazikulunjiha. Yenya. Ipa pali vipanga vivili mwene. Zyakwila. Abashiputa bapiti bahabungana ukulondo lidala vwebanga mulemu Yesu. Usetana hamwinjiru Yuda uwaruhu rwa Iskarioti uru wishumi na babiri. Ahabihi nkama n'abashiputi ya kumulemu Yesu. Uyesu ahepa mu Yerusalemu ahabara kwigamba lyamabura ukuputa. Muputa jukutu lutazi yulu rutahavaje. Uyuda Iskarioti ahamwaniriru Yesu kumpiyi nsabazya 30 bwerere. Uyesu ahamanyukuti ahabalirizi hakubafwira bantu ababibi hafisile ahale mukuputa. Tata, inkukasime wenewe, ishikombi hishimpitirire. Kandi lelo, zitale ziye nkasimine, kandi ziyukasimiwe. Puhabizya kufuma kumwanya ahinza kukwakwe kumujimvu amaha. Pamatwinsi gakwe gahaba fwemara gavuraga mabanda. Shonishe mukasi tutulo. Mubushe. Mputa jukuti mutahagwire murutazyo. Yuda. Ukumwanilila umwana muntu ukumufipa. Mwene ngabanga tubadibe nishipanga. Mubilo mulemi vyakwira zinizi. Umfindano we mwinzira ukunde mine pe vipanga n'amakonko ngati mukule mpuma vindu nabanga nimweshima mwa tempeli nkandi naluma mutahalinga ukundema iha ihabalirizwe hinyu kuzibomba wamahaga mushisiga kuyimiha. Kuti mulemi mumusungirira hinzi. Abasikali bahamutwara parungano pera hamutona matona ukuti we mwene wa Bayuda ino tambara yakuzwaru mwe tubuzwe shonu kweshiboneshe ukutupoiswe mwene ukutupoiswe. Umuntu uno wopamile poka nu Yesu. We mwanthanda wentha umanyile na alumu. Baba wenyi walipoka. Ababombi baba kuyisya. Bikuba buli ingukumutontera umuntu wumo. Niwe niwe wamwabona bara. We tenene. Tezi kuganagana umuntu unamile pokanu Yesu mwe wopenye mu Galilayi. Ye pipa tazimanyile zyu kuziyangiwe. Uyesu ahashebera ahamwenyu Peteri. Ku Peteri ahakumbuha zizo z'umwene apezira mu buzizye. Inkanda teyibirishiri lero bushi rutankanire rutatu kuti hamumanyirine. Ye mwene ntiline kwembe poka niwe nukukufwiliwe kandishi lelo nakugunjira nukukuhanu kuti ntakumanyile. Mwene uhale ukubafwila abantu uwila abatata lwebivuyizwi lya mwene luhalema ukubavitirirwa kandi lelo mwene utahabatupule ndali. Mwe wewe shikunzu habakunda kulumfingirwaho na mwe muwana lyoli wizina lyako. Mwe uhabafwila uwila. Unanu wakuhoma kubwa ukubwe unanu wakwaranda tukuhoma. Leshi inkuti leshi muleti pilongolera pilonjerwi baraga. Pilonjeru lya bashiputo bahahomanu kumubuzirizu Yesu. Utubuzye, iwe we Mesiya? Inga nababuzya pope temwitishe. Havili inga nababuzilizya mutemu namule. Kandu kwanda shinisho mwana munda kutenda makumuhono mulilu wa mahaga ku Mulungu. Kwe kutiwe we mwana wa Mulungu? Ena mwemumo. Unanu wa mpia kuyanga zinizi zingi zyashi ya kumulonjerera musamu habiri zikogo kwa mwibwa sweneso zyayiyangira buyu. Tujende tumutwale kwa Pilati. Ena mumo tubale nawe. Wekwa maranyi nombino. Jenda. Pebahamutwalu Yesu kwa Pilati, warusizi buharazu pabamwene bonti aba munsi ya Roma. Apezira abalonzire okuhomerwa pa chihobenkanyo abantu amachumi amingi. Imwe mukwanza shonipa ahabalirizi ihanza nchi tumulemira umuntu nakubapubwa abantu bi abomvira ubufarangano mu bukazi mwa tempeli aperwe lisunde buli mulonje takulora umulandu uwakumulonga umuntu uno atena umulandu twazire akusonganya abantu akuti batasonkolaji musonko kwa Kesari akuita hawene ukuti umesi umwene iwe we mwene wa Bayuda inza vwewa yanga atatise kusambiriza ku Galilaya isha inzire nuku ku Galilaya unu muntu mu Galilaya ingavweziri ku Herode wabararonji nongwini ashiri ali mu Yerusalemu munumu tevweziri aluko mtwale kwa Herode. Iwe kuita hukuti wenani? Nabe mkuta basundikwa waho bebanani? Bayanzira abantu abenji kutukupera mafindango. Perera umo. Wemwe abanga kupuvanya abantu bonke. Habire akuita hakuti umwe. Unu muntu umwe. Mwene kalonga. Muhome nkani. Mugarusi habiri kwa Pilati ino si yako. Umuntu uno atabomvye nali mibibi ili akuti tumugojere. Ini nkuro rukuti muhome. Mulesha sogoraje. Shumwata kwe kuti utusatulile umuntu woka pachaku uno. Utusatulile uBaraba. Mumo ilelo uno tubale nawe. Mumo utupu Baraba. Umuhomere. Mumo ahomerwe. Imwe muhome. Ukukulira shoni we Pilato. Yesu. Shonishe mukumuyiga kani wobulo. Yeshua Mesia. Atawambile na mbibi. Ubuski. Kandi bahazu mahalanga hapitu kufiha pamazu gabo gapeleleye. Bahati uYesu ahomerwe. Ku Pilati yahamuli izwi lya kumugogu Yesu. Ahabatabulira Baraba weba hamwanzaga. Wapezira kunzirwe mu nyumba ya munyororo kumbombozi yakuzya hafuishi n'ubugozi. Ahabanyinjirizi Yesu ukuti bamuhomere pachihobenkani. Fukush garushi misi. Fukushire misi yepipa. Mutampalamira. Garushi misinda. Garushi misinda. Fukush yepipa. Lehubuzi. Fumakunzi. Iwe sogola kunzi kwidala. Kupuha we nguvuzya. Vuha. Vuha. Iwe. Izina lyaho we nani? Simoni wa Mukireni tata. Genda uyinzipa. Dumuli nkusa. Iwe, nyatula. Zaka jendaka. Fukushi. Fukushi. Dumeleshi. Jendaki, mwepe mwidaluko. Fukushi, galushi mishitini. Galushi mishitini. Tukukutila mwene, tukukutila mweliga mwela. Mwela mwene. Mwe banthanda ba mu Yerusalemu. Ndalo kukutila mansozi. Kandi muyikutila jimwe n'abana binyu. Shenga bakuhonzya nayo bo buli kulyeri kulemba. Kweziliba buli kwikwilyumu. Umulunga kwave. Tukukolabila mwene. Jendaka. Ishilipa, Pimpila, Lubilo. Lubilo. Ishihalambanaka. Jendaka, Lubilo, Lubilo, halambanaka. Lubilo. Ishihalambanaka. Jendaka. Lubilo, Pimpilaka. Lubilo. Bukha nasho. Musishobenkanyo. Obeha vilemezanyo. Wente zinkusa zazazabala. Ubafwiro wira tata. She batamanyire zye bakubomba. Apohaga abantu abanji. Twenya iposhe weka. Iposhe weka inga we Mesia. Uyishe pashobenkanyo. Kumafindango gaho tulanje umo. Peba muhomeru Yesu pahati pabiba babili. Lihalungi hilya bakubwi ba Mulungu bye bakubwirwe mwe mululuvwo amaha amashumi mingi. Umwenduno mwenda wali payo. Ipa tujende ndani idaize na kuba buzirya kubomba. Twiri shishiri. Mwe uli nulongo kuyibombere shonga. Bahomera n'ubusimbe pitwe lyakwe pamwanya buhati uno we umwene wa Bayuda. Twenye iposhe weka nga we mwene wa Bayuda. Ute we Mesia. Iposhe wewe weka inga naswe takumwogopa Mulungu twalongiswe inza. Bwewope alongwa. Kandi lelo atabomvile na limi ibibi. Uhankumbushe Yesu wukwinjira kushina mwene shaho. Kubabuzya nkuti ilelo linili kube muparadisi poka nine. Pamusanya pahati ishisi shihagwi nsi yonti utubalizyo tutatu shihafiha pahabalilizyo aha 54. Umwenda we bapituyu bwizigo mwa tempeli ahazepo hapahali. Tata, munyobezyaho mwenkumubiha mpepo waho. Peru mpiti wa basikali aziwenyi ziyonti zinizi ahamutini humulungu ahati ati mikwaju mulungu nalyolu muntu unamile mugolosu. Pu Yosefu wa mu Arimatia umuntu mugorosu umuhombe wa Bayuda uno watitisile zinizi zieba zilomvile wahabara kwa Ponti Pilati ahamulabu kuti amusiru Yesu mumbipa pisabati lwe izuba lishiru kuswa. Tunyatule umulembo n'amafuta agakubalo kuyananya umubili wa mwene. Indibavwa ishirubiro isabati lya palamila. Beba habwera kuhaya bahayananya mafuta gakupahishala isi kulya pisabati bahatuzya inza shezi yanzili nkomelezyo inza nchinkani na habubira pisi kitanzilya pa mulungu bahalabira kumbipa na mafuta geba ya nini bahagiwe lisegusile kumbipa lwe bingira muhati umubili wa mwenu Yesu utalipo ayefile. Shonishe mkumwanzi mulanzi uwafwe atalibipa azyusile. Mukumbuaje zila zyahabuzyaga Yesu ti ali mu Galilaya ahati umwana muntu bali mubiha muyobe zyabatalamalandu bali muhomera kandi lero tisiku lya butatu alizyuha. Wivwe iwe lisekushie kulubazu twinjiye umubili wa mwene witu utalipo ayefile. Watibuli umubili wa mwene witu utalipo. Habila bantu babili batulolesheye abahabizye bakunyengenyela ngati lizuba batubuzizye batili shoni shoe mukumulondolu mulanzi kuliba be bafuye zyanalyoli. Mutwitishe tubawenyi balaji mweneme mwenye imbipa iliyeka umwene witwa yefile. Peteri tukututwitishiswe. Uyesu ahabituchizya abasundikwa bakwe babili lwe biruha bahabara kuba mwabo. Umwena vyusile na lyoli amulolesheyu Simoni. Tutamumanyire nga hansi lwe tuli mwidara kandi rwamensulanyu mukati petwa mumanya kuemausi ili lije nikutuena ngabalakula. Ubwihalo bubanje nimwe. Shonishe mukutentwa. Shona maganigani gakwenza musibo zginyu. Munenye, munyobezyane na muvina mavwane. Yenyi nenene. Mumpalamanse kwemumanye. She isizi nguli shitenu mubili namafupa inza she mukunenya ukuba navwo. Izi zyezizo zyena yanzile kuli imwe lwe nalipoka nimwe. Kuti zyezisimvira ukunta hine mu nkomelezo zya Mose na zyebasimvira bakuwi mu nyimbo zya Davidi zirungishe. She zisimvirwa kuti Umesi yalile mu kuyimvirwa nukuzyuha kuba fwisi kulya butatu. Habili izina lyakwe yentumia kutontela mumwo nukuswilira wa malandu kuti irumbirirwaje ku nkolo zyonti ukwandila mu Yerusalemu. Imwe mwebahome bazyonti zinizi ine ndibatumira huo hafi nzirutata tili ndibatumira kandi mugulilile mu Yerusalemu ukufi harwa mahu kufuma kumwanya Galile mukubishira. Omwe n'abalota nukubasungirira. Ine mpelirwa mahagondi kumwanya na pansi. Balaji lero mubasambilizya abantu inkolo zyonti. Muhabo zyaje mu izina lya Ise n'irya Mwana n'irya Mpepu mufingire. Muhabasambilizya kulanda tazyonti zyembasambilizizine. Yenyi dinamwe mumanda gontu kufihana ku busiriro bwansi. Ukufuma he hali abakuwi basimvire mwakalata kuti umurungu ali mutumu Mesia ukubapoha batalamalandu nukubakundanya n'umurungu. Imbombo zya Yesu zikulolesya kuti nalyo runo we mposhi w'umurungu ahayanga kuti Alimutuma munsi. Umukuu Isaya hasimba hati, umulindo aliba pabumwamu, alipapo mwanu mwanavuli. Zinizi ziharunjiha. Umulungu kumaha gakwe umaliyu mulindu ahaba pabumwamu. Ahale mukupapo mwanu Yesu. Inza sheri simvirwe mwakarata lyeri kuti, umufindango wa kupapwa kwakwe umulungu waharolesyaga kuti umwanuno we umesia, we uyo umulungu akumwita mwana wakwe. Lwa bantu bahamwenyagu Yesu kwekuti bahamwenyaga wuyu mulungu na maha gakwe. Mwe ahalema kuponya bantu nukuswira malandu gabo. Habili ahababuzi kuti bulipu buyo bwingi muchina mwene shima shima. Uyesu wahayimvirwa nukubafwira abantu bonti. Ahazyuha haba mulanzi, aharoresu kutamaha gakwe mapiti ukurusi ubufwe. Uyesu Mesia hati ndinaga amahaga kubwefu bulanzi bwane, ndina amahaga kubusenda habili. Imbombo zyakwe zyalinza shaba kuwi basimvile, she imbombo zya Yesu zyezizo zye zikuhomeshezya ubufingile nubwana lyoli bwizu lya Mulungu lyelitaliyanduha. Na lyolu Yesu welizu lya Mulungu, mumwaku Yesu Mulungu azilolesizye. Umulungu ayilolesizye ku bantu bamunsumu. Uyesu wuya yanzilatili kumwanya ninsi ya pansi vilituha, kandizu lyane litalisila narumo. Kubwando Umulungu apezile umuntu mwanavuli numwantanda, batendamaje nukuba nuluseshelo papipi nawo. Ilelo bamulesile Umulungu nukusufwa indagizo zyakwe. Mwakarata lisimvirwe kuti abantu bonti batalamalandu, habili amalipilo gabutalamalandu bufwe, abamalandu batanga banu Mulungu. Inzavu Mulungu afumizi ngonzi ye yafwa, umwana wa Adamu apurumuha. Bwebulo vwa hamutumu Yesu kubafwira abantu bonti. Ahabomba zinizi ukuti bonti beba kumwitiha nukumusubira mwizina lya Yesu, beba kwinza kuba papipi nu Mulungu. Mwemumo bonti beba mulanditu Yesu balipurumuha, batalitupurwa, baliba nu Mulungu shima. Ahale mukubalagizye basundikwa bakwe, mubale mukumusye kwizina lyane kunkolo zyonti kuti Umulungu akuswira malandu gabo beba kutonta nukugaruha kukwakwe. Uyesu habili atili akumutumu mpepo mfingile wabanje n'abasundikwa bakwe, wabarongozi aje mubwana lyoli nukubapa amahaga kulanda tida lya Mulungu. Luma ntando wa malandu atonta malandu gakwe amulanda tu Yesu. Uyesu ahamubuzi hati amalandu gaho gaswirwa urwitiho rwaho rwa kupoha. Habili ahati abantu beba kumukundu Mulungu mubwana lyoli shimanyiro kuti Umulungu asulia malandu gabo. Uyesu Mesia hale mukubita abantu bamulandate. Iba beba kwamura mu moyo gabo kumulanda tu Yesu, berwe bakumposhera kuba nawo bagayanja amazwi nzashiga. Tata Mulungu wewa na lyoliwe kusalifwa mwe unkunzite. Swimirirwe shena azile nchilini ndagizo zyaho tazira marandu. Kusalifwa shuha mtumu Yesu amfuirine, uno we habili ahazyuha kufuma kubafwe. Kusalifwa shaha njimbiline pamarandu gane gentazile. Kwanza kuranda ta mwidala lyaho habili nkumposheru Yesu kuwa mposhi umwene wane. Kusalifwa shewa swira marandu gane idala lya zerupa ilya kwinza kuwa poka niwe shima shima kuchina mwene shaho. Kulaba unizuzu mpepo waho mufingile wabanje nine andongololaje mwidala lyaho. Kulaba mpanja amahaga kukundiwe numwoyo wane wonti inkuhondeziwe shima mu butenda mu bwane. Habili nkukulaba nkuti abantu mwonti mwinsi baliye bakutimajiwe. Amen. Uyesu habawuzyaga bitisi bakwe ingonzi zikwivwizu lyane zimanyile habili zikundandata. Abitisi ba Yesu bakuba poka bakuyanga nawo shima, bakusambilila amazwi ga mwakarata bakwanza kuranda tazya kubomba. Habili bakubuzye na banji ya Yesu. Uyesu akubasungirira nukubagomwa amahaga Mulungu wakutenda mamumoyo gabo. Bakubiha munsibo zyabo zu Yesu yanzile kubitisi bakwe. Lwashili kuzuba kushina mwene shakumwanya. Kuti umulungu wampije upiti bwa kumwanya na pansi. Mumanye kuti nalyoli ndipoka ni mwe shima ukufiha kubusilishilo bwansi.